Hawaii, USA International. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Sa dinot ng ipanamda ti wallet ko. Sir? Malasinak? Amamunak? Malagip mo? Ito namin sa ngarabi. Ngagagatang ko. Sir? Ginatang ko aming nabati nga lakom nga balot. Inikang ka sa nga ribo. Awanin suplina. Gabuta tulong kon. Ti suplina ko nakin. Regreg ko dito iti wallet ko. Amok nga dito iti nakaregregat. Ngayon sa dinot yan na. Tinagikwam. Saan mo nga? Saan mong insublikan niya? Sir, nagbidot kayo ng bagayo saan ko insublikan na kayo. Yes, sa bulag ko mapangarad no insublim. Ha? Sa nagkakas itiagda di panunod siya, sir. Nagkasapulo na kagpaiso di kwarta. Agsipunta na hospital ni tatang ko. Manayon babayin lang di panaglaklakog ti balot. So lang ti ininot na pakakita di posible nga. Igatang ko ti agas na. Nga nasaan nga, sumaman nga saan nga magasan ito na babayin ka na gitong tumarin na. May sayang kat operasyon. Kat kasapulang nga tagalaga ti takkelan nga kantidad na pnumos. Maoperar ni tatang ko. Ngayon saan ko nag-interesante ko tayo, sir. Amo ti Diyos. Sa din ng ortena. Insublik. Sa dinot ng insubliam. Sa pulag ko mapangaro dita, na insublim ko ma. Imayag ko di balayo. Nagsipod tanda, calling card nga nakita. Nadanagan ka ng tresyo. Gusto nga mo kanta kayo ni Santiago. Insublik, sir. Sino nang isubliam ko na? Insublik kini Mrs. Yu. Siguro saan kayo nagkita kini Mrs. So nga saan na insublikan ka? Kinagawid na idal daw kalman, awan tinted na. Awan timbagana. Nagawid na kita malam, awan timbagana. Sa ita. So nga mayag dito, tamok ang dakaman ng umadlako. Mabiglain. Hinala na cellphone naman ng name. Tinawagan na siguro ni Mrs. niya. Hello, ninabagan. Sa dinotayan ti wallet ko. Anong wallet? Diyan nakapidot insublina kat sikat din ng tada. Ay, nalipatak. Atakan niya. Sabi, hindi mo insublikan. Nalipatak nga ron. Kit maawanin sa baling ambakam. Bye. Sige. Sir, pasensyakan. At ang nagpeso kini misis ko. Insublim kahim nagpeso. Tingkay ng igan, pamagayam ket may salay nga paset, ti makasalitaan ni Lily, iti probinsya ti La Union, nga daytoy ket isut umuna ay may umuna. Tama. Isut umuna nga entay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week idi bulan ti Agosto. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya di program ating lagip tinapalamas, iti Action Radio DCJ Silawag. Iti ba nang imatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II
napangabakan nyo kadagitag kakadakkel. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalor laing iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalor laing iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab Letson Belly nagbalor laing iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Di ba kasalita ni Lili iti La Union ket pinauluan ta iti T-Wallet. Yan, T-Wallet. Da kayo nga mangbuyboy eta napipilas tumatlang ket tumatlang ulit buyain into no Aldao 12:13 karat alas 2 iti programa tingal lagip tila palabas iti Action Radio TCJ Silawag. Madamdaman dito ituloy nga ibasa dito pagkasalitaan ni Lili. Hay kadagiti madaman nga agbibuya no saan kay pa nga nakapagpalo kada to page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentencedor Award. Pakipalo, i-like yo sa share sa nga angken palo ipalo yo. No into no mai-upload dito nga video iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award. Paki-like, paki-share, kin nag-subscribe kayo kuma saan ka pa nakapag-subscribe. Dito kablangon di kita birthday tangal daw kanita man denggan datoy 7th grand finalist tayo datoy panagyaman ken awis na 7th grand finalist the Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Rogelio Boy Baldonado. Tubo, iti Badok, Ilocos Norte, nga magdamag nanad sa Jai, Honolulu, Hawaii. Denggen tayo, ti panagyaman ken awis ni paring Boy. Agyaman kami unay, manong nemi, tati pagkasalitaan, tibiyag mi ken ni Delia nga asawa. Tinangabak, nagragsa kami nga agasawa kastamiten dagiti adu nga ibilang mi nga anak mi. Nga itilikodan adi mi ida pudnong anak ngem inted mi ti aya kadakwada anak karupay ngem pudno anak ket apo amin nga dumdongek ken nagbuybuya maawis kayo amin ngagsurat met iti lagip iti napalabas tapno papadasan nyo met iti mangabak. Yan, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Agsurat kayo barbareng na dapay pwesto islat yo. Taong madadong digiti surat. Kita pa-interview. Ket no ka ano nga dandanin malpas ket umasdag ket apo panagkakarintar digiti mayat nga pa-interview. Hello, gani Chan Checo Bagawisan, happy watching. Kablawan na ni Matda Yolanda Kalombit at akadinimatdan. Mila Milyare, thank you. Yan, ni Feli Kasser, nalain kan Feli. Erlinda Panterosete nga birthday into no 17 into no Lunes. Maawis kay amin. Gabutaado nga letson. Mapaala na. Yan. Kita adda di abroad ko na dakit mabalil ako mati at tumayab. May kami mat makipaala. Kablawan naman nagiging birthday nila itong Aldao kay masangwanan ng Aldao. At ito ituloy nga basa natin pakasalitaan ni Lili nga inte pinuluan. T-Wallet. Okay, itangal daw, August 10, Monday, natutudo nga Monday. So, gabon nga the whole province of Ilocos Norte deklarar ni Gobernadora kay Cecilia Araneta Marcos nga awan ti klase. Malipod kababan, gana ti gabo ka dito yung monsoon rain. Awan ti bagyo, ngayon ada ti monsoon rain. Nip-nip, ako na da. Yeah, nip-nip.
Magusto mo kindi ata nalamiis. Magusto mo kindi at nga anda adut mula na ang matay mo kita busel tabungaw no tudo at tudo. Ang adong busel tabungaw. Ayan na malungsot at tudo matatudo. Kada pagsayatan tudo at tudo damat pagsa pagkawan no dadumag lalot gid na babating paset na kita malaylayos. Ya gananot kailangan sa ating gayem ya. Kasapulan tayo nga talaga titudo, nga sobra may kita, di aming aglabas, kandakas sa kunada. Yan. Okay. Augustine, happy birthday kay ni Justin Ramos, iti Palm Spring, California. It is coming from your daddy Bong and mommy Novelyn Ramos, iti Palm Spring, California. Advance happy birthday kay ni Altara Luis from Madjani Luis. Advance happy birthday para intun bigat kay ni paring Kilyo, Rogelio Kilyo Balcobero, dito barangay Sawang San Juan Ilocos Sur. Into no 12, advance happy birthday kay ni Misyang. Ni Misyang ti may kaisyam. Nga po ko ni Misyong. Ag birthday pa into no 12, di Juicy Natividad Asido. Kung Madre Juicy, advance happy birthday. Kasi dapat ang ni Liber Asuncion. Into no 13, advance happy birthday kay ni Shasha, ni Charin Ruiz Gaviran, dito ni Amor Studio. Into no 15, advance happy birthday kay ni Juicy Salmasan, dito Kabungaan. Juicy, dito basement. Lawag City Commercial Complex Music. Advance happy birthday ka. Into no 17, dahil ito perming nakadadot paala na. Oh. Ayan, ni Erlinda Panterosete di Tadjaton Bintar, maawis aming nga taga Bintar, ken taga Burgos, kita'y Pante di ta Burgos. Ayan, kita'y kwanta. Ayan, kasama tayong gani Kagawad Hill, Castillo. Unanakit, umay ka kumpada. Gabot ado bunog ken igat nga nagapudya-bra, tatagabra ni bakad na. Ito no 18, advance happy birthday kini Emma Pascual di Hawaii. Ito no 19, advance happy birthday kini Sister Glory Fiesta di San Nicolas. Kini ito no 20, advance happy birthday kini Max Simon Ruiz Ojerio. Ito pwede kita Garcia nga kwa, ag birthday, ya, kurata kitanda. Ni Lenny ti umuna ag birthday. Ada ti Augusto. Lenny Garcia, ya. May isa kada kita anak da dumel ni Elmi Garcia. Pati ni Elmi, birthday ni Elmi. Berada kita taya. Okay, kilang tabasit. Mabit lang, kaya nga guwang ganat. Orita, kukotay ti amin nga oras. Di ba? Kukotay ti amin nga oras. Tadadan. Ito na eh. Into no August 21, advance happy birthday ni Lena Garcia dito California from Dad Dumel and Elmi Garcia, Mami Elmer Garcia. Tapi mesa, ni Edgar Garcia, 21 and 22 sa Runoda. Advance happy birthday Edgar Garcia from your Dad Dumel and Mami Elmi Garcia dito California. Ay, yeah, okay. Into no tunang pa nag-birthday ni Elmi? 30. 21, 22, Ken 30. Aparanan. Data na 30. August 30, advance happy birthday kini Elmi Garcia de California from your husband Dumel Garcia and the whole family. So karagi dami nga birthday tangal daw kan masangoran ngal daw. Happy birthday. Kablaw manipo diti lagip kita palabas, ababa nga lagip kita palabas dito page di parang Ray nga Ray Fiesta Centennial Award. Yeah. Hindi ka din, ituloy. Nga iba sa rin pakasalitaan ni Lili, iti probinsya ti La Union. Marigligat kami manumnami. The tricycle driver ni magkipaspasada ti tricycle idi Tatang. Idin to, ubingak palahing idi tamapukaw mininanang. So nga dakda kami kini Tatang manumnami hanggang idadda ko dito fourth year high school. Nagsakit ni Tatang na idalit man. Hanggang hindi may isa nga bigat sa anak-anak man nagbasa at nagpatulong iti karoba mi manumnami tapno iti kasta. Kat maitaray mi ni Tatang iti ospital kapag grabe ng tigasasad. Santa ko maidi ka kayat nga admitan ni Tatang taanam na maenda nga awan ti pagbayad ko manumnami ti panaka-ospital na. Ngayon nagpakpakaasyak kadakwada. Isong inadmit da.
Why inadmit na. Ket gabuta hanak na uray ni Jay nga kaeskwelaak best friend ko sut na sigad kanya nga eskwelaak imay dito ospital. Sumod lagayam nga saan ka umay nagbasa. Dadagamin dito yung tatang mo ti ospital. Ket kumusta isuna? Jay, no saan nga maagasan babayin ka iti matumar nga agas. Kapilitan nga may sayang kat operasyon. Dakal nga at magastos. Wena. Nangalam nga rin ti pananggatan mo ka nagit agas kung reseta da. Ti po unak. Ti panaglako kiti balot. Di awang nga rin ti kuangan. Po naman. Di ka mapanaglako no rabiin. Awang nga rin din. Ngim na mabaling kina kumalat aglako. Gurakas to di ba kaya na. Agawid hakten na mangibagakin ni mama. Ha? Ket indo updated nagsubliak dito hitap no mapakamot lang ko. Sa pulen na kanigiti sukim, di ba? Wen nga rod, jaket nga mapuka ko digiti suki, jaket nga da sumukat nga aglako ti balot sa Jeep Plaza nga yan ti rotak. Sige, agyamar kang ka Jay, ha? Nakasaysayaat ka. Sino kumatisa nga nagtinulong sa nga si siya? Because I love you. As a friend, as a classmate, ngun na tadi mo pala kayat nga as a sweetheart. I love you to Jay as a friend, as a classmate. Yan mga spagarigan na dumteng to nga si siya. Why not? Nakasaysayat ka because I love you. Malay ka nga rudo. Idang subli manong name adaitad na napuunak nga gatang ko ti balot. Kadagda pa yung gamit ko tapno siyak ti mga naging tatang mo. Sige, tang, anak, kulak mat kami kang saan naglatan ng ospital. Tatang, hindi ako mat napasama ka na kayo saan kayo ospital. Baka na tayo kumaitan. Ngayon, dakil ti magkastos anak, pangalaan ta. Mga sinapod Diyos tatang, awang pagdanagan nyo. Ano to ni Jay? Amo mo yung maten. Isod ng pautang kaniyak, mamang na, tapno adamala punak. Agbati kayo, bandayan na ka ni Jay, kitsyak, aglako iti balon. Kasta nga rin tinapasamak manong name iti plaza, no adda kita tutugaw iti Benz, asid gak balot, gumatang kayo man sir, ma'am, ti balot. Kaya maganan siya, napiyala nga maurnong umaikatang ti agas ni tatang ko nga dati hospital, please. Kana ka mo mga rot sagdudwa. Sagidlo rata na sir. O sige, sagidlo. Kaya nga da supli na, baamon ta supli. Tamay tulong kumitkan ka. Thank you. Kasta manong name aging ka nga rumabin. Mamanon di kita tao manong name iti plaza. Idi, madlaw ko nga, nakabaybayagan da di ha. Idi, itay lang nagbay maysa. Asid ka man. Good evening, sir. Good evening. Yung kinita na ng pangatong yung pababa, manong name. Naglapsat ka nga balasa, nga pa nga, dito yung trabaho. Di kang basbasa? Fourth year high school akong, sir. Nabayagan na kasi trabaho ko mani po didi. Natayan din nanang ko. Ni tatag mo ay. Natrabaho na. E di saan nga masakit magkipaspasada tricycle sir. Kada iso na ita ospital. Kinapudno na sir, no saan ka nagpapakasi, di na ako ma-admitan, damuda nga awan ti pagbayad ko di ospital. Yung nagpapakasi ha, kinadmit na. Dahil yung classmate ko nga ni Jay, tagbambantay. So, bakit tinang pautang kanyak ti puunak, naglako at ibalot. Kada di puunak, inggatang ko ti mo nang inggatang ko, di agas di tatang. Nga ko na ti doktor, no saan nga maagasan babayin ka iti maipat patumarken ko na maisayang kat iti operasyon. Maoperar. Uwan sir, ano mabalin kat kayat nga mapukaw ko ni tatang ko. Naulang ordin ni nanang, sapagkat mapukaw ko ba ni tatang ko. Kawan, tumulong ka na kayo nga kabagyan. Piyapay na gitisam ko kabagyan, dahil so that as na makatulong ka na kami, hindi kita kabagyan. Basta talaga,
Nagtugaw ka. Tugaw ka. Nagtugaw kiti apay na. Manon na yun. Ah, mano amin di kita nabatipay. And the worth 500, sir. Kinaot na ti wallet na manong name sa nangiruar ti kalikis ka sa ngaribo. Dito yun. Talag amin na. Bunga naman. Gurga sa tasuplihan kayo. Baka mo tasupli. Tulong kon. Thank you, sir. Thank you, thank you. Hindi mga panawin manong name yung susurot ko ti pa nagkita. Nasiyad na din na tao Nung nakita kita yung kinakadadot kwarto di wallet na. Bak na. Nung napangatang may mesa. Papayawag ka ko yung kinaduan na, kinadate na ko ma. Kasi lada problema na. Inak matenta. Inak subyatan na ni Jay, iti hospital. Oh, ano nita? Ada ti sirok ti Benz. Pinitot ko. Wallet. Dati wallet itang enroar. Jay, gimatang iti balot. Hala. Nakabang-bang-bang na talaga nga kwarta. Kalikis. Baka ada na surot na sa gasot aribo na ito. Ginitak-taglawlaw manon name talagang awan nakakita kanya. Ingkabil ko yata nga wallet ti basket na nagyananti. Balot. Ano nga tata ito Dito nga tati na iranta. Nga aramatek tapno may ispal ni tatang ko. Napangkon sinublatan ni Jay, manon name kahit kan. Tadya yung balayong ha. Tuloy mo tumaturog, Jay. Thank you, ha. Thank you. O sige, nakaraw din. Namin pinasmadlat pa nagturo ko di balay. Uy, mga kandog, basa na bigat, ha. Uhin, barbarin na dantong kabagyak ng bantay kini tatang. Maturo ka kumaan manong naming yung Jack, makaturo. Gabo iti wallet. Nangikadengak. Hinggang kabigatan na manong naming nag-awid na kanapan nagrubuat, nagdigos nagrubuat. Kadina na training nga karuba mi. Ay, kumusta ni tatang mo? Nana, awan timang bantay king kuha na tayo nakagbasa. Kita ba ang kasalitak ni Wilson taon umubra na tayo sa ibaog ko. Agyaman nagnana. Bakit kumusta isuna? No, umay pekto na kiti agas nga maitumar kang kuha na. Mayat, ngam no saan, kapilitan nga maoperar. Pangalam nga rutik gastusan. Nga nga rutik kala problema. Kaya po, lagi kararag mo kinapo Diyos ang nasapay ko mato. Mapekto na kiti agas. Asaanin nga maoperar. Nabanak mo tila nagbasa nga nung name kat siyempre yung naragsakan ni Jay. At naman yung tilap ko ha. As a friend, as a classmate, o na. As a sweetheart, no daduma. Sige, ibasa tayo nga natin. Klase tayo. Hindi alas 11, manong name nanggalak ti tricycle kat tinurong ko ti address nga nakita ito ti wallet nga daw calling card. Mr. Santiago de San Diego. Mr. Santiago San Diego. Nagdurbelak manong name tinapintas nga balay panakgalan ket madlaw nga talagang bakngang dahil nga lakay manong name nga akin wallet. Katulong ti adda. Abay nabagam di Mr. ko ma'am, Mr. San Diego. Da, ma'am. Awan, nandun yung pisina na. Sinuwar da. Ni Mrs. na. Ni Mrs. na nga nakamisot na nakapungpung to. Warda nga min kini sir. Nag-apad na drabi. So nga pimampano ni sir. Kagmamon na paran na. Rabi, pateng na trabi, sumagpit. Ket imedya plaza. Ito ko itid ko kini sir. Awan, ni ma'am. Mambaling nga rin ni ma'am tipang itada. Hindi siya sobrang kata, nakimaga. Nagpatinggak lang iti di daw manong main door. Hindi may lukat. Abay! Ano masapal ba? Nauyo na talaga. Hindi ko maser. Awan ni Suna, abay. Sino kaya? Naka-uniforme ka. Estudyante. Fourth year high school, ma'am. Naragrin natin yung wallet na idrabi. Isubli ko mo. Ay, naragrin.
Ini Santiago, ti wallet na. Wen, dito yun. Alam mo to, hindi ka timbag mantasam mo nag-interesante nagyan na. Kita nga do. And ngamin, kwa, ang naimula ti panunod kong sangko tagikuan taking jakku ko. Naisublik. Kagit ba na? Kailangan rin gawit ka rin. Puho na kan. Urayam ti kong gunam. Hanganak ang makapag-desisyon kang kagunggur. Kailangan kan. Managa, itulad mo natin ito estudyante sa Isaram J8. Tuwan ma'am. Alakit na lag-anan ang jeriknak manong name ito na isublikon. Hindi ta mapanak agla ko manen iti karabyan na manong ni Manan J manong name ito nagbantay. Hindi tadaw mo sa hoy! Hoy! Abay, malasinak. Mr. Santiago San Diego. Kasi na mo ang tinagang ko. Iti wallet yo, sir. At calling card sa jay. Kaya nga sa mong insubli ti wallet. Ala, insublik, sir. Insublik. Saan ko ang tagikuhan? Saan kukuha, sir? Insublim na talaga. Nangisublim. Kinimisis yo. Nagawid ak tayo aldaw kalman. Iti aldaw. Awan met. Di na matinted. Kadadamit suna. Nagsarita kami. Nagawid ak manin malem. Adamanen. Di na matinted. Insublim mo na saan? Sir, insublik. Insublik. Namamati kayo, apay. Awang ka dito CCTV yo. Tinawagan na ti asawa na naka-speaker at pagmano. Hello, abay. Ibagam. Tay wallet kong insublida, apay di buntid kanya. Ano? Tay wallet kong insublida. Ngintad na kang ka, apay sa mong ngintad kanya. Pag-interesan tinagyan na, oy, saan ko pag-interesan tinagyan? Damat kwarta. No, ta kwarta man ta kwarta. Nalipatag lang. Alad to, may mo lang. Sige, bye. Pasensya ka na. Kamok kat sa mo insubli. Among ka din rantak ng dragreg, pang sintirak din ka. Tano isublim, tulungan ka. Ito problema, palasan ko. Sir, ito no, bigat. Umayag to ti hospital ngayon ni tatang mo. Tasyak ti makisarita ti doktor. No kasabulan ti operasyon, operaran din. Katsak ti makamu ti magastos. Huwag yaman ka na kayo, sir. Nagyaman na. Katsak to ti bang pabasa kayo ti college. Ganito naggraduar ka, alang ka itong agtrabaho. Iti kumpanya. Ito maimbaga ni tatang mo, alang kang trabaho. Thank you, thank you, Lord. Thank you. Kahit noan niya timbaga ni Mr. San Diego, manong name isot na tungpal. Naggraduar kami, manong name ni J. iti college, iti kumpanya ni Sir San Diego, tinagtrabahuan mi. Why? Nganabayag idin nagtrabaho mata ni tatang. Aging nga idimtengen manong name iti panagkalay sa amin kini J. Nangaragragsak kami kit idudumteng ting ka panag-honeymoon sa di Baguio, ti uneg ti kwarto ti may isang hotel. Oh, Jay, Lily, si gamit lang tinay kani. Oen, check ti para kang ka, si gamit ti para. Oh, Jay, oh, Maya, Jay, oh, Jay, oh, Lily, Jay, oh, Jay. Nagpapas kami tiragsak kini Jay, today nga honeymoon mi. Tapos lasan kami nga mabanog manong name ano kasta nga makain na kami manen kit manen naglumba kam to manen manong name nga tumukno iti lang pasarayo mun una agendan kami oh Jay oh Lily Jay oh manong name nakalibas kami kini tatang itirigat bagdadakas kini Mr. San Diego na natulong yung baglaki dito Jack nag-interesan ti kwarta manong insublik ti wallet. Yung baglaki dito nagbalingin nga anis. Ita, sagsagra pa mi manong name kini tatang kini Jay agraman di kito patnanak mi
ti bunga iti kinasyahat. Bawan ti wanet, nga nagregreg ka na isubli, kastoy tinagtungpalan. Yada na ti kan kanahon nga pagyamyawanak iti Diyos manong nami, tasan na kami abinaybayan. Nagtultuloy ti panagtarabay na kadapan. Dito nga rin, ti pagkasalitak manong thank you tilaing mo nang ibasa at sabi ko ma, dadamat na ibatik nga andal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada ka nagbuya ka nagdengeg, more power to your program. Tingnan nagyaman nga pagaya mo, Lili, iti laon yun. Thank you, Lili. Thank you, mat kadagiti nagbuya. Kat nas na ko nagkitayo rin na buya yu ita. Mawalin nyo nga dubleng nga buya nintun maldaw. Alas 12:30 gingan alas 2. Iti program at nga lagi pinapalabas. Iti DCJC Action Radio, DCJC Lawag. Anusan nyo lang tikadong commercial na no ka. Ni Perlita, Clipe Manches, thank you Perlita. Kikinablaw di kitag bibuya. Ni John Jacob Bagawisan, yan, kapkablawan na apay adada. Ni Cesar Pablo Bacleg. Kastawat ni Everlyn Salmo Bacligsol, among mga kasinsin ni kita. Ni Perlita Clipe Manches, kastawat kita dumapay nga nagbuya. Salamat po ni Ana Pimentel. Ni Bachuchay, ni Arnel, yako, nabasa amin nga namagan manong, way. Terming nip-nip, dito ti ko na nga nip-nip. Way. Tiyagay, nip-nip. Lakit mayat-mayat. Ang imnot, subara mo natudo, akit dadalayos mo. No? Balungsot lang dito, busel kay tabungaw ko. Ngayon nagmayat, nagmula. Ayan. Norelin Perdido, tamalay, idi kalman. Nagmalmal hindi kalman, nakamula kam ti saluyot. Nag-imprepare mi. Medyo kinangyan mi. Kinisente daga sa amin inikan ti lambaan. Sa amin matlan, sino insubli di inikat nga daga. Sa amin inikat ti Vermicast. Sa amin inwaris na bukal sa saluyot. Sa amin matlan, inikat ti daga. Yan, barbalik mayat. Dibigat na yan. Timalam 27 diso nga mulak nga sitaw. Yan. Dito mo nang mulak nga sitaw agad mabaling nga pakalat-kata na yun. Ita, adda sobrak nga bukel, isot imulak. 27 nga diso. 27 tunggal diso, upat nga bukel. Yan. Agad-adayot ko. Baling 1 meter, 1 meter tikadayo na. Yeah. Yan. Ang ngamin extension na ta hapag may. So nga, kung ako ikanta extension na tapno, mula ta nga mula. Pagpindasan na, adda vermicast mi. Habang nga harharbas kami, ti vermi, mula kami mayat. So ako maurnong vermicast. Gabot agharbas kami, usaran mi. Di ba? Okay, mayat ka. Pag-enjoyan, pagalaan, pag natnan, iti press ko nga nateng sidaan, pumigsa ka no press ko na gini natin, hanggang mag-ususar ka. Hanggang magpaspasuyot. Kanang ka mag-ususar ka rin synthetic nga buno. Dahil lang, organic fertilizer, nakampay nga mismo mga rami. Daya. Pero nag-agos ba kani, nagagat kami, kinimami. Yeah. Pagwatwatan mi, pag-exercise mi, Liumar Verdadero, Liumar, Treli Matthew Bello, yan, ni Josephine Stango, Mila Milyare, Feli Casser, once again, okay, into no madamdama, kikita tatuman para tindir manong nemi. Yan, Norelin Perdido Tamalay, thank you for watching.